El día de hoy, chicos, como vieron en el video anterior, hablé idioma de gato. Y hoy vamos a hablar con idioma de cotorro, perico, loro, de todos los citácidos. Y ahora comenzamos. Espera un momento. Editor, ¿cómo hace un loro? ¡Ah! ¿Qué dijiste de mi madre? Comencemos. No, en serio, ¿cómo abro un loro? Idioma de cuando lloro.